Miskin sombong. Kaya sombong itu sudah jelek. Apalagi miskin sombong. Sè kasombong kadhâng dhunnyana tatangghâna. Pateppa' lakona ana'na jârèya, pabhâghus lakona ana'na jârèya, padhâddhi orèng soleh, palebur alako kabhâghusân. Kenapa? Karena tidak ada yang paling membahagiakan kedua orang tua yang berada di dalam kubur dibandingkan dengan baiknya kelakuan anak yang masih ada di dunia. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan sama-sama kita ta'zimi para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Khadimul Majlis Asy-Syifa, sè samangkèn ka'dinto ampon milad ketujuh, semoga terus istiqomah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa beserta segenap aparatur desa, yang terhormat segenap pecinta Nabi, pecinta Rasul yang hadir dalam kesempatan malam hari ini, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn bisa bertatap muka, mujalasah dalam satu tempat yang insya Allah penuh barokah. Karena malam hari ini kita memperingati milad ulang tahun Majlis Sholawat sè asmana Asy-Syifa. Samoghâ'â kaulâ ajunan sè akompol è majlis ka'dinto, sesuai bân nyamana Majlis Asy-Syifa, kaulâ ajunan sè andi' niyat al-istisyfa bis shalah 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, niyat terro bâ'-nambâ'na sakabbhiyânna panyakèt, sè andi' panyakèt dhâr bârâssa. Baik itu penyakit zahir maupun penyakit batin. Sè andi' usaha sè ta' lem bârâs, mandhâr andi' usaha bârâs, barokah. Sè ta' ghellem jhâjhâ dhâri pajhâjhâ'â bân Allah, dhâr soghiyâ kabbhi. Ini yang paling diminati. Biyasana aminna bâk ranyèng. Sè aghâdhuwân otang, lonas. Ya dhuli wajar. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Manakala saya hadir di satu tempat, Sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto menyaksikan bahwa di tempat itu ada banyak yang hadir. Diikuti dengan pernak-pernik kemajuan teknologi, bâdâna syutingan, akun YouTube. Nèka sè rabu-rabu nèka. Ini akun YouTube. Bahkan bukan hanya dari Malang, ada juga dari Jember, ka'dissa'. Apal ghulâ sampè' ka mowana. Ini semua para rabu kaulâ bân panjhennengngan kembali bernostalgia kepada satu ungkapan mulia yang telah diungkapkan oleh ulama besar, wali besar yang bernama Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Beliau pernah menjelaskan, mungkin kalau dahulu kalimat ini ditentang oleh ulama yang lain, tapi sekarang sudah dirasakan. Itu termaktub dalam satu kitab, Lataiful Minan wal Akhlaq fi Bayani Wujubit Tahadduts bi Ni'matillahi Ta'ala 'alal Itlaq. Di situ ada kalimat bahwa menurut Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seringkali Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili menjelaskan kepada sahabat-sahabatnya, "A'linu bi ta'atikum li ubudiyatikum." Coba kalimat ini coba. "A'linu bi ta'atikum li ubudiyatikum. Kama yatazaharu ghairukum bil ma'asi." Kalimat ini mungkin dulu, mungkin ditentang oleh ulama lain. Karena ini agak unik. Karena pada zaman beliau itu ibadah tertinggi adalah ibadah di mana tidak disiarkan. Diam-diam. Sedekah saja sedekah sirriyah. Tidak diketahui orang kemudian bersedekah. Ibadah diam-diam, tidak disiarkan. Tapi kalimat itu sudah ada. A'linu, umumkan. Bi ta'atikum, ibadah kalian, li ubudiyatikum, untuk penghambaan kalian. Dhâddhi, embiyan mon andi' ibadah, umumakin. Coba, coba, coba. Kalimat nèka kan agak nyeleneh. Kalau dulu, umumkan. Bahkan nèka mon èterrossaghi kalimat bâk nyelenèyan polè nèka. Marèn, marèn. Dâpa' nèka mangkèn. Tahun 2023. Luar biasa. Apa kata beliau? Umumkan kalau kalian melakukan taat atau melakukan ibadah. Kenapa? Kama yatazaharu ghairukum bil ma'asi. Karena selain kalian itu sudah mengumumkan, memviralkan perbuatan maksiat mereka. Masa bâ'na sè alako taat pas tek-ngètek jhâ' rèng sè amaksiat dhâng-paddhâng? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Betul. Bahkan ada kalimat di nyelenèn, "Alaikum bil i'lam linnas bima manahakumullahu minal ulum wal ma'arif." Bâ'na mon andi' pengetahuan, ini, maaf, ini dilakukan oleh kelompok sebelah loh. Orang NU harus sekarang ini melakukan. Jangan sampai kalah sama kelompok sebelah. Apa kata beliau? Viralkan pengetahuanmu. Kalau kamu punya pengetahuan, kalau kamu punya pengetahuan, punya keluasan dalam ilmu pengetahuan, viralkan. Karena itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampèyan nèka, tad-ustad, kèyaè sè bâdâ ka'dinto, sè lem-alem panèka. Ocol mangkèn. Jhâ' neng-enneng. Karena mereka sudah masuk ke perumahan-perumahan. Karena mereka sudah masuk di kantong-kantong masyarakat. Kaulâ bân sampèyan sè mangkèn ka'dinto bâdâ neng daerah pedalaman kadhi ka'dinto. Ka'dinto, masya Allah, kaulâ cè' bhungana. Ada kegiatan kadhi ka'dinto disiarkan, malar moghâ terrosa barokah manfaat. Terus terang loh, Bapak, Ibu. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sudah bukan masanya berdebat. Karena kalau berdebat, sè ta' endâ' pagghun ta' endâ', sè endâ' pagghun endâ'. Torè mon ta' parcajâ sampèyan, adebat bân rèng ta' endâ' kamolodhân. Iyâ, sè ta' endâ', pagghun lo' endâ'. Sè endâ', iyâ pagghun endâ'. Iyâ apa kèya? Sè nyarè kètab dâlâ-pelengngen. Yang cari dalil sampai kita bingung. Tapi dengan langkah seperti ini, disiarkan seperti ini, terus kemudian dipancarluaskan pakai YouTube-YouTube seperti ini, bâdâ majelis-majelis sholawat seperti ini, alhamdulillah, anak-anak kita yang masih kecil sudah ikut majelis seperti ini. Maka mereka, ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah akan melekat dan mendarah daging sampai mereka tua. Satu contoh, Bapak Ibu yang saya hormati. Jenengan itu semua kalau mau ditanyakan apa dalilnya maulid, bânnya' sè ta' tao. Èngghi napa bhunten? Panjhennengngan mangkèn nèka ètanya'aghi, apa sih dalilnya tahlil? Bânnya' sè la onèng. Mèya tahlil, iyâ jhâ' molè la lambâ' engko' sè tahlil. Jelas kan? Karena kebiasaan sejak kecil. Manakala kaulâ bân panjhennengngan kadhi ka'dinto terros begitu, insyaallah mendarah daging. Insyaallah kaulâ bân panjhennengngan akan menjadi pecinta-pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat kegiatan-kegiatan majelis sholawat seperti Asy-Syifa ka'dinto. Ini yang pertama yang saya akan ungkapkan. Kaulâ ghellâ' nalèkana dâpa' dâ' ka masjid besar, Masjid Agung, masjid-masjid jami' di Gondanglegi, ternyata ghellâ' bâdâ pangajiân, tapè sè morok songkan. Burung. Kaulâ la para' ngajhiyâ, sambi adântè' dâri ka'dinto. Ternyata pas tapangghi bân rèng Bhângkalan. Padâ pa' ka ka'dinto dân kaulâ ternyata, wah, ternyata komunitas Bhângkalan. Kaulâ ghi' burung sambi mèkkèr. Èngghi bâdâ mengkol. Maso', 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 maso'. Sè bâdâ tebbhu, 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 tebbhu. Kaulâ mèkkèr, bâ' enga' napa kagiatan dhâggi'? Ternyata, masya Allah, luar biasa. Insya Allah, manakala kegiatan seperti ini tetap kita lakukan, bahkan dipertahankan, napa polè sampè' èparajâ, insya Allah dhisa ka'dinto bhâkal barokah. Insya Allah bhâkal manfaat. Karena ada dua paket dari Allah untuk menyelamatkan manusia di muka bumi ini. Apa paketnya? "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah sekali-kali tidak akan memberikan azab kepada satu kaum selama dirimu Muhammad ada pada di tengah-tengah mereka. Dan Allah tidak akan memberikan azab kepada satu kaum selama mereka beristighfar. Mon ghi' lebur istighfar, mon ghi' lebur asholawat, mon ghi' lebur adzikir, kaulâ bân panjhennengngan insyaallah salamet. Apa-napa kaulâ ma' mator ngapa nèka? Mon sanyama musibah mangkèn èta'-totta'. Napa polè corona ghâruwa, ter ta' abâliyâ polè. Kor jhâ' onjhâng. Kor jhâ' ondhâng polè, ghâruwa ghellem pola. Lerres ènggi? Mangkana saya sering mènabi nèng è pidato-pidato dân kaulâ, kaulâ segghut mator, orèng mon terro mènta salamet panèka pa'-empa'. Sèttong pabânnya' nyo'on salamet. Nomer duwâ', ajhâlân è jhâlânna salamet. Nomer tello', jhâ' segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Nomer empa', mon andi' lebbina pèssè amet salamet. Insyaallah salamet. Salamet. Makè la ta' anyama salamet. Salamet. Betul? Pabânnya' mènta salamet. Mangkana mon lastarè solat sampèyan, baca kasuwâ. Allahumma antas salam wa minkas salam. Baca. Bânnè Allahumma lantas jalan. Minta kepada Allah. Sumber keselamatan itu dari Allah. Bapak Ibu, kita itu seringkali curhat kepada selain Allah. Padahal yang memberikan jalan keluar dari masalah itu adalah Allah. Ibnul Qayyim Al-Jauzi adhâbu. Bânnya' rèng wali nè kan. Na'-kana' kènè' nè kan rèng wali. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Lo' andi' tako', lo' andi' sossa. Makè la bâdâ kèyaè la srèt la jhâlân. Ampon. Tenang, tenang. Kèng ghulâ sowara bâk rosak, cellep. Molaè ghellâ' ma' cè' cellep bâcaan ghulâ. Jhâ' ghulâ rèng Madhurâ pas entar ka Malang. Cellep, Allah. Pocor nyambi jakèt. Bânnè thèng-maghântheng, kotholan nèng. Pon, lanjut, ghi. Apa kata Ibnul Qayyim Al-Jauzi? "Man idda'a arba'an min ghairi arba'in fahuwa kadzdzab." Siapa yang mengaku-ngaku memiliki empat nilai kebaikan, tapi ternyata dia tidak membuktikan dengan empat kebaikan pula, bohong. Bohong. "Man idda'a hubbal jannah." Sapa-sapa orèng, èolangana polè, sapa-sapa orèng sè terro maso'a sowarghâ, tapè dhibi'in ka'dinto ternyata orèngnga ta' lebur ibadah, fahuwa kadzdzab. Lècèk ghânèka. Sowarghâ panèka ta' gratis, ènga'. Dhâddhi, ma' bisa para rabu orèng terro maso'a sowarghâ, tapi ternyata dia tidak berbuat kebaikan. "Man idda'a hubbal jannah wa lam ya'mal bit tha'ah, fahuwa kadzdzab." Lècèk, ta' gratis. Bâdâ syi'iran, mon maso' ka syi'iran panèka, ghulâ cora' ta' maso' ka sowarghâ. Kèng mon sampèyan maso', laèn, pon. Potongna laèn. Nyonar. Napa kalimatna? "Ayyuhal asyiqu ma'na husnina, mahruna ghalin liman yakhtubuna. Jasadun mutnan wa rauhun fil ana, wa jufunun la tadzuqul wasana." Can sowarghâ, "Wahai orang-orang yang menginginkan aku, kalau kalian menginginkan aku, perhatikan, mas kawinku tu mahal, bayar. Mas kawinku tu satu, jasadun mutnan, badannya kurus kurang makan." Lah kan rèwèl ta' maso' tu. Ta' maso' jâ. La, la, la. Tenang, tenang, tenang. Padâ ta' maso' nèng. Iyâ pon Syekh Ammar Ar-Rafati Al-Jailani, katoronna Syekh Abdul Qadir Jailani, pernah lèngghi compo', bi' ghulâ èyatorè dhâ'âr. Pas adhâbu, "Allah, Syekh Musleh, bi Madura fi kulli makan, makan, makan." Mon pas nèng Madhurâ nèng Musleh, ma' pas setiap tempat ada makan, ngakan malolo. Èngghi. Kan mon rèng Madhurâ kan leburrâ kan aberri' makanan, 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 terutama tellasan ghi, Pak, ghi. Pindah tempat, makan. Pindah tempat, makan. Mangkana jân ghulâ lebbi berrâ' apowasa Syawal sè 6 arè katèmbhâng pasa'an sè sabulân. Pasa'an sè sabulân mon pon ghulâ tenang. Anapa? Kompak. Mon sè 6 arè, bânnya' cobâna. Ta' pasa. Jhâ' kadhâng makè mattowa ma' ambu manto. Ayo, Cong, ayo, Cong, ngakan, Cong, ngakan, Cong. Saporana, Pak. Arapa, Na'? Apasa. Pasa apa? Syawal. Arèya embu'en sè atana' molaè malem, Cong. Arèya engko' rè sè siap bân embu'en rè abit la, Na'. Ayo ngakan. Ya ngakan. Dhâddhi makè mattowa dhâddhi cobâ ghi. Ya diburi pangoca' lesan mèsan la. Bâdâ sè lucuwân polè, ma' ambu rèng apasa Syawal 6 arè, nèka para rabu ngangghuy dalil. Pasa apa, kakè? Syawal. Arapa? Faka'annama shamad dahar. Apasa 6 arè jârèya padâ bân apasa sataon. Lo' ngèdhing kabhâr, kakè. Apa? Apowasa è tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, aro nyamana Yauma Arafah. Aro ghânjhârânna saarè ollè 2 taon. Jârèya 6 arè ollè sataon. Arè saarè ollè 2 taon. Ambu. Dan ta' Dzulhijjah bhâi. Akhèrra napa? Ambu. Ècapo' dalil. Coba polè, duh, nggak tahu, duh. Pon, lanjut. Ghi ampon. Allah. Wa man idda'a hubban nar. Sapa-sapa orèng, wa man idda'a khaufan nar. Sapa-sapa orèng sè ko-ngako tako' ka naraka. Wa lam yatrukil ma'siyah. Tapè orèng pagghun dhujân alako ma'siyat, ya potthon. Fahuwa kadzdzab. Fahuwa kadzdzab, lècèk. Yâ, kèng saporana, kan. Maksiat nèka jhât lebur, nèng sapa sè ta' lebur? Jhâ' makè ghulâ lebur. Senneng. Anapa polana? Cocok ka èbher. Ghulâ pajhujhur ghi lakè'an ghi. Sampèyan lebur ka binè'an. Lebur, eh. Mon lo' lebur sampèyan usa suntik vaksin. Tako' mèlo bâdâ napsona korowa. Lebur èngghi. Mangkana, mandhâr mat-salamet. Mandhâr mennanga. Kèng coma, ca'èpon ulama, ghulâ mator dhâbuna Syekh Abdul Wahhab Sya'rani. Bâdâ kètab nyamana Tanbihul Mughtarrin, acarèta orèng-orèng ulama salaf lambâ'. Orèng ulama salaf nèka syahwat malè ta' berkembang, makanannya itu disederhanakan. Pernah suatu ketika Sayyidina Umar nèka mokol pottrana Abdullah ibni Umar gara-gara ngakan adhâ'âr roti polana bâ bâdâ dhâghingnga. Ngaghâ' ngala' dhâghing bâ èpènthong budina. Ambu. Apa-napa, Pak? Mon bâdâ roti paghi' ngakan dhâghing jârèya syahwat, Cong. Yâ, yâ, bujâ bhâi. Ma' sanèka, lagi. Nèko mon ka ghulâ, wah, ta' cocok sakalè. Ta' onèng mon ka sampèyan. Dhâddhi, sampèyan mon ngakana dhâghing, wah, ngoca' sampèyan, "Saporana. Syahwat." Oh, ta' bisa, Kè. Ta' bisa. Terutama sè budi. Pemerhati COD. Ghânèka sè budi nèka pemerhati COD. Èngghi. Yâ, sè malolo nèng è adâ'na roma, malolo bâdâ rèng wat-wattan. Paket. Kassa' pemerhati. Kèng panjhennengngan orèng, apa, desa apa ini? Sumberjo. Orang-orang Sumberjo itu kalau berbuat maksiat, mohon maaf, Pak, mohon maaf, Pak, wajar. Kenapa? Kita punya syahwat. Kalau malaikat tidak berbuat maksiat, wajar. Karena dhâbuna ulama, beliau-beliau itu uqulun bila syahwah. Akal bâdâ, kèng syahwat adâ' ta' èberri'. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng ghenna. Kalau bahaim, binatang-binatang itu, syahwah bila uqul. Napso malolo kèng lo' andi' akal. Ghulâ bân sampèyan ghenna, syahwat bâdâ, akal bâdâ. Pojhur ka'dinto bâdâ kontrol. Napa nyamana? Atè. Ghulâ bân sampèyan nè bâdâ kontrol atè. Padâ bân sound nèka, sound kontrol nèka. Bâdâ kontrol atè. Kèng atèna tako' matè. Kalau hati kita mati, tidak ada yang ngontrol, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita akan berbuat sebagaimana binatang. Malah, ulama menjelaskan, manakala kita berhasil berperang dengan syahwat, berperang dengan nafsu, maka posisi kita itu di atas malaikat. Allahu Akbar. Di atas malaikat. Kenapa? Malaikat itu para rabu ta' langkong. Belum teruji, Mas. Yâ, jhâ' rèng akal malolo dâ' syahwat. Mon ghulâ sampèyan kan teruji. Ren-ghâghirèn dâ' iyâ. Kèng ma' pojhur èngghi, kè'-lakè' nèka èberri' tako' ka rèng binè'. Kan tako' ghulâ bân sampèyan. Mon ta' tako' kan la rampèt, Pak. Yâ, berhubung tako' kan han-nahan sanèka. Yâ, mon terro, terro kan sanèka. Kèng ghun. Betul? Betul. Maka saya ingin mengumumkan kepada Bapak Ibu sekalian, jenengan yang sudah umur 40 ke atas sampai sekarang masih selamat tidak berbuat zina, jenengan adalah kelompok yang dicintai oleh Allah. Dicintai oleh Rasulullah. Dan insya Allah jenengan calon kelompok orang yang nanti akan disapa oleh Allah dan nanti tidak akan disentuh oleh azab Allah. Wali, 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 naram. Kok bisa seperti itu, Kiai? Ada tiga orang yang pasti tidak akan disapa oleh Allah. Tidak dilihat oleh Allah. Hadis riwayat Imam Muslim. Bahkan mereka akan mendapatkan azab dari Allah. Siapa itu? Syaikhun zanin. Rèng towa ghi' lebur azina. Istilah dân ghulâ napa? Èdingngaghi, bismillah. Apalagi nèka, sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Èolangana polè. Sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Maka tidak berlebihan pada waktu Isra Mi'raj Nabi Muhammad diperlihatkan ada orang memakan daging mentah. Betul? Daging sè ghus-bhâghus ta' èkakan, sè bâ'-jubâ' èkakan. Kemudian ditanyakan, "Siapa itu?" kata Nabi ke malaikat. "Ka'issa', ghu-lagghu bâgiyân mat-ommaddhâ panjhennengngan, la andi' binè kèng ghi' atolè ka iyâ rowa." Maksodda napa? Ta' èkabin tapè apolong tèdhu. Nèka sè ngonjhângan corona. "Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Tidak tampak dalam satu kaum perbuatan zina illa fasya fihimul maut. Kalau itu dibuktikan, ghu-lagghu papaddhâng bhâkal bânnya'a musibah-musibah yang akan menyebabkan kematian. Sèra polè sè ta' èsapa bân Allah? Nèka nè. Ghellânon. Malikun kadzdzab, pejabat yang selalu berbohong. Tiga, siapa lagi? Èngghi ka'dinto, ailun mustakbir. Siapa ailun mustakbir? Ai faqirun mustakbir. Sala mèskèn ghi' cè' sombongnga. Apaan sè kasombongan itu? Miskin sombong. Kaya sombong itu sudah jelek. Apalagi miskin sombong. Sè kasombong kadhâng dhunnyana tatangghâna. Mon tang kanca rowa. Soghi iyâ kancana. Apa malem? Pak, Bu, kita ini mau sombong, apa yang mau disombongkan? Wong semua ini titipan, betul? Titipan. Sampeyan punya mobil, itu adalah kendaraan masa kini. Nanti ada kendaraan masa depan, kadel. Keranda mayat. Bensin ongghâ, ta' rèpot. Solar ongghâ, ta' rèpot. BBM naè', ta' rèpot. Anapa? Kor sè mèkol pakanè. Mènta ngalto'-ngalto'. Rumah panjenengan yang sekarang luar biasa, sampai menghabiskan 2 M, 3 M, 5 M, itu rumah masa kini. Nanti akan ada rumah masa depan, kuburan. Sebagaimana Sayyidina Ali menjelaskan kepada orang-orang di kubur Madinah. Sayyidina Ali ini pernah kasyaf sekalian. Sekalian, saporana. Pernah kasyaf satu ketika. Ta' onèng jhâ' bârâmpa kalè. Ma' tong ngoca' sekalian. Salah. Pernah kasyaf suatu ketika, anna Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu dakhala maqabiral Madinah wa nada, "Ya ahlal qubur, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." "He, rèng kobhur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pas adhâbu Sayyidina Ali, "Tukhbiruna bi akhbarikum am nukhbirukum bi akhbarina?" Ayo pèlè. Apa bâ'na kabhârâ kaadâ', apa engko' akabhârâ? Pèlèyan. Bhâk-rembhâk bân mayyit. Fa ajabahu mayyit. Wah, mayyit nèka ajâwâb, "Silahkan kabarkan bagaimana keadaan keluarga kami setelah kami tinggal." Pas ajâwâb Sayyidina Ali, "Amma azwajukum qad tuzawwijat." Binèna sampèyan la marè akabin polè. Adâ' pon. La nemmo panompang anyar. Wa amwalukum qad qussimat. Dhunnyana sampèyan adâ' pon èkarebbhu' pon. Tompes èkatokar wala. Bâdâ, bâdâ. Oh, bânnya'. Adâ' Mekkasân, adâ' Malang. Padâ berarti. Padâ, padâ, padâ. Mangkana, kaulâ malarat tapangghi bân orèng sè tarètanan atokar ghârâ-ghârâ solat tahajjud. Arapa kakè ma' lo' nyapa ka rowa? Tahajjud dâ' bhâghusân bân engko' adâ'. Arapa ma' lo' nyapa ka rowa? Tang sabâ èkala. "Wa amwalukum qad qussimat." Dhunnyana bâ'na la tadâ'. Bâdâ polè, bâdâ kalimat, "Wa bina'ukum alladzi syayyadtum qad sakanahu a'da'ukum." Romana bâ'na rowa, romana kakè rowa sè la èbângon sampè' ngabi' 2 milyar, 3 milyar rowa. Adâ' la satèya èkennengngè maduna kakè. Wa' la dung-tèdungan nyaman, kakè la ta' mèlo. Bâdâ, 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 bâdâ. Alako lèn kaduwâ, kèng sè ngennengngè orèng laèn. Aduh, ma' ngètèk. Berarti, maaf, Pak, saya ingin menyatakan samangkèn ka panjhennengngan, manjheng ma' cora' jân cellep, Pak. Saya ingin mengatakan ka panjhennengngan, kaulâ tanya ghi, sampèyan mon matè kadhibi' napa bân duwâ'na? Sip, padâ berarti. Sè ajâwâbhâ ka malaèkat Mungkar Nakir kadhibi' napa bân duwâ'na? Sip. Mon padâ kadhibi', dina mayu jhâ' ngambuwâghi orèng. Ambuwâghi amalla dhibi' è ajunanna Allah. Mengapa demikian? Keluarga yang kita tinggal itu belum tentu ingat kepada kita, Pak. Abâ-rebbhâi, Ki Musleh. Ngahol. Haul itu 1 tahun. Halo, setahun. Setelah 1000 hari, bersè. Adâ' la. Marè 1000, marè. Bhender. Kalau awal-awal itu masih sering, tong-tong, dua, dua, lo', tello', pa'-empa', lèma', ennem, pètto'. Dâ' budi, jhân rang-rang. 40, marè 40. 100, marè 100. Ah, apal. Marè sataon sèttong. Taon polè. Marè sanèka. 1000. Marè. Sip. Adâ' la. Encan sè dâlem kobhur. Dimma rè kèna. Oleh karena itu, nah, ini kan solusi, solusi. Ada seorang ulama dari Uzbekistan, Samarkand, namanya Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, yang sering kita dengar namanya Abu Lais As-Samarqandi. Menjelaskan begini, pèrèngngaghi, bi' kaulâ kiasa, kalimatnya begini. Sa'ala sa'ilun, bâdâ orèng atanya, "Annal walidain mata sakhitaini alal walad." Bâdâ rèng towa duwâ', sèdhâna ka'dinto cermet, matè ngennes karena ana'na nakal. Sering menyakiti kedua orang tuanya sampai beliau itu sakit psikis, akhirnya meninggal dunia. Ya bapak begitu, ya ibu begitu. Fahal yumkinuhu ayyurdiyahuma ba'da wafatihima? Ada bertanya, apa ada kemungkinan, Kiai, anak yang dijadikan, saporana-saporana, penyakit itu yang jadi penyakit bagi kedua orang tuanya, apa ada kemungkinan untuk membuat kedua orang tuanya itu ridho kembali setelah mereka wafat? Bagaimana caranya, Yai? Ternyata jawabannya bukan sedekah. Ternyata jawabannya bukan yang lain. Di ranking pertama, kata Abu Lais As-Samarqandi, kata apa, Jon? "Bal yurdiyahuma bi thalathati asya." Ya, torèn. Untuk membuat ridho kedua orang tuanya dengan tiga cara. Ranking pertama, kaulâ ta' bahas laènna. Ranking pertama, ayyakunal waladu salihan fi nafsihi. Li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min salahi nafsihi. Pateppa' lakona ana'na jârèya, pabhâghus lakona ana'na jârèya, padhâddhi orèng soleh, palebur alako kabhâghusân. Kenapa? Karena tidak ada yang paling membahagiakan kedua orang tua yang berada di dalam kubur dibandingkan dengan baiknya kelakuan anak yang masih ada di dunia. Yuk, kita logikakan sekarang. Logikakan. Amaèn kal-akalan. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâr bhendher. Iyâ, mon sala saporana ma' ngonjhâng kulem, ya. Jhâ' ghulâ ta' toman onjhângan ka kanto. Ghulâ lakar sanèka. Apa kèng amèmpè rèng Gondang Deggi rèng onjhâng? Ghulâ lo' toman konjhângan ka kanto. Èngghi, jhâu ghâllu nèka. La ta' kèra paju ghulâ mon ka kanto. Dhâddhi ghulâ nèka mangkèn èonjhâng saporana, dhâggi' mon la ta' nyaman jhâ' nyala'aghi ghulâ. Sapa? Ki Khozin, ya? Ya, anu, ya. Ustaz Khozin. Ustaz Khozin. Iyâ, Ustaz Khozin bhâi la karoyok. Sampèyan mangonjhâng ghulâ. Coba sanèka. Coba fitnana YouTube, ro. Bân TikTok, ro, ghi. Pon, liburan matinggal lo mon èonjhâng dâna. Sodul Mawi, ro. Dârmanya por la padâ kat-sepakat, deh. Apal kabbhi berarti. Oh, berarti ini fan-nya Kalèbun Morlèkè. Nyaman onjhâng dâna kan. Wis, kita lanjut. Afina Puddin. Begini, kita logikakan. Tadi saya sudah mengungkap bahwa, saya ulang, bahwa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto saporana. Kalau sedekah, itu ada waktunya. Indal adah. Kebiasaan loh. Kalau dalam agama ndak ada waktunya. Betul? Indal adah ada kebiasaan. Terus kemudian silaturahim kepada keluarga-keluarga orang tua kita yang sudah meninggal dunia, itu pun ada waktunya. Mon sempat enggak? Mon sempat. Mon kasabâ malolo. Tellasan bân taon. Lah, sekarang tellasan nèka bânnè entar fisik, bukan offline, tapi online. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Makè mattowana èkèrèm kèya. Mattowana alhamdulillah. Padâ pemerhati Facebook kèya. WA, pas ngoca', pas adhâbu, "Kami juga mohon maaf lahir dan batin." Alhamdulillah, tadâ' entaran jârèya. Kenapa? Sudah tidak usah ke sana. Kenapa? Sudah bertemu di dunia maya. Mon lambâ' dhunnya nèka bâdâ akhèrat, bâdâ dhunnya, bâdâ akhèrat. Mangkèn bâdâ tello', Pak. Dunia nyata, dunia maya, buru akhèrat. Lucu mangkèn. Banyak teman di dunia maya, tapi tidak punya tetangga di dunia nyata. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon matè soro osong ka Facebook. Yuk, yuk, kita logikakan. Sedangkan, saya ulang, sedangkan bila mana anak berbuat kebaikan, tanpa terhitung, maka setiap kebaikan yang dilakukan oleh anak, bâdâ ulama sè adhâbu, èhususaghi, lo' èhususaghi, langsung dâpa' ka rèng seppo sè ampon sobung omor. Betul? Nah, bâdâ bâktona? Tadâ'. Sama seperti kita. Kita setiap berbuat kebaikan pasti nampè' ka Rasulullah. Pasti. Kenapa? Karena kita berbuat baik karena contohnya adalah Rasulullah. Salat, èkèrèm. Jhâ' rèng Kanjeng Nabi sè lambâ' sè adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Mangkèn porpan musim umroh, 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 umroh. Karena haji itu sampai 30 tahun waiting list-nya. Umroh, umroh, umroh. Orang yang ada umroh, setiap umroh itu berapa manusia sè umroh, ajutaan setahun. Maka pasti maso' ka Kanjeng Nabi. Kenapa? "Khudzu anni manasikakum." Manasik hajjina bâ'na bân umroh nèro engko'. Berarti kembali. Mangkana sampèyan mon ghun maca sholawat 10.000, wah, ngoca', "Bhunga Nabi sè." Arapa? Arè ko' la sholawat 10, neng, neng, neng. Ghâlluno èbher, ghâlluno èbher. Kanjeng Nabi la possa' dâri ghânjhârân, jhâ' wat-maghâwat sampèyan. Sudahlah, niati tulus, ya, niati tulus. Pon, kita lanjut. Jadi, ketika kita berbuat kebaikan, terkirim kepada kedua orang tua, maka setiap perbuatan baik itu masuk kepada kedua orang tua, maka kaulâ bân sampèyan malolo akèrèm ghânjhârân ka rèng seppo duwâ'. Sama seperti saat ini. Kita hadir di majelis ini, insya Allah banyak barokah. Insya Allah banyak pahala. Diminta dan tidak diminta, dikhususkan atau tidak dikhususkan kepada kedua orang tua, pasti nyampe ke kedua orang tua. Oke. Mè' cengngeng sampèyan. Èngghi, ngèdingngaghi. Alhamdulillah, sakalangkong. Sepo-sepo ngèdingngaghi. Enga' sampèyan, lesso ta' lesso? Lesso. Sampèyan berangkat dari rumah itu butuh tenaga, butuh energi, bahkan sampèyan butuh biaya. Èngghi betul? Maka kabbhi ghânèka tidak akan pernah ada sia-sia. Terkirim ka rèng seppona panjhennengngan. Ayo doakan anak kita semoga menjadi anak yang saleh. Terus soleh solihah kabbhi, amin. Tapi soleh solihah, ayo harus berusaha. Bânnè bim salabim abakadabra. Pamondhuk. Sènga' la ghuru ngajhi, Pak Tinggi, Pak Kalèbun, ghuru ngajhi dukung. Ya, Pak Kalèbun, perhatikan. Empèyan jhâ' la Pak Kalèbun malolo, empèyan. Bâdâ mangajhi ana' pahèro' patoro'. Temmo la bâdâ santrè anyar polè, la ta' temmo jhâ' ana'na sapa. Ana'na sapa kakè, Cong? Allah, ma'bâr. Duh, ya Allah. Mangkana ghuru ngajhi, berbahagialah panjhennengngan, insyaallah selamat di kubur. Yang dina makè la ngoca' selamat di kubur, jhâ' pas mènta matè mangkèn. Ter ghi' lanjhâng omor. Ghi' lanjhâng omor. Anapa? Dua. Jenengan itu manusia terbaik menurut Rasulullah. "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Paling baiknya sampèyan nèka orèng sè ngajhi Qur'an bân ngajhârin. Dhâddhi sampèyan manusia terbaik. Musleh, kala jauh. Ma bainas sama wa baban somor. Wa ma tahtal bi'r. Jauh, jauh. Jauh. Kaulâ ghi' bhuru èkonè'è sareng Ustadz Khozin ka masjid. Ghuru berarti dijemput, diantarkan. Duh, Pak. Mon ghun ngambuwâghiyâ Google Map rowa, makè ka kobhurân tello kalè dâpa'. Belok kiri, kobhurân, Pak. Bâri' kaulâ ghânèka. Konè bâri' Google Map. Alhamdulillah, pateppa' ka kobhurân. Abâ' engko' soro ngèssè pangajiyân è kobhurân. Tapi alhamdulillah dijemput, diantarkan. Dâpa'. Guru ngaji itu mengantarkan. Paham, ghi? Mengantarkan. Saya menunjukkan. Lah Google Map nèka kaulâ. Masa kaulâ pas nongghuna ka kanto? Tarèng pas usaha binè kanto. Kan marèn kan molèya kaulâ. Berarti hanya menunjukkan. Tapi siapa yang mengantarkan? Guru ngaji. Maka guru ngaji itu manusia luar biasa. Ter salamet, ah. Ter barokah. Kèng dukung. Dukung. Insyaallah salamet mon guru ngaji ghi' bâdâ. Insyaallah salamet. Kenapa? Kata ulama, bilamana Allah menginginkan ada musibah yang diturunkan ke bumi Allah, tapi ternyata Allah masih mendengar ada seseorang yang telaten mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak kecil, maka musibah itu diurungkan oleh Allah. Anapa? Barokana na'-kana'. Na'-kana' nèka cè' bhunga. Nèka orèng-orèng sowarghâ na'-kana' adâ' dhusana. Coba mon bâdâ imtihanan nèng madrasah-madrasah, na'-kana' mon tampil, makè sala jhâ' lebur. Jhâ' adâ' dhusana. Makè adzan lopot lebur. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar. Pegghel è bâbâ? Ta' pegghel. Mala rèng towana pas ngoca', "Aro tang ana', ro." Padahal salah, loh. Èngghi, bhender. Kenapa? Karena ndak berdosa. Coba eppa'na mongghâ. Pas adzan nga' ngènè. Mon ta' èorak bân orèng, "Toron!" Bhender, bhender, bhender. Ah, mangkana, na'-kana' kènè' nèka opènèn, opènèn. Lebur na'-kana' nèka. Terutama, Pak, saya ingin katakan ke jenengan. Kita ini yang kurang kepada anak kita bukan pemberian uang, bukan pemberian materi, tapi perhatian. Perhatian kita itu kurang sama anak. Nèka dâteng dâri mosolla ta' èpasapa. La maso', la kalowar, la maso', la kalowar, ta' jhâ' ana'na sapa. Bâjâna tanya'aghi, "Dâteng la, Cong?" Itu senneng, loh. Ètanya'aghi, perhatian, loh. "Dâteng la, Na'?" "Èngghi, Pak." "Iyâ la, sabâ' Qur'anna." "Dâmma bâ'na, la?" "Iyâ, maèna, Pak." "Sènga' jhâ' jhâu-jhâu." Senneng itu. Marè imtihan, pas èberri' rapot. "Iyâ, Pak, rapot, Pak." "Kemma, Na'?" "Rapot." Makè la ta' tao matao, yâ. Bukka' sini. "Bagus." Makè la ta' tao la ngoca' bagus. "Dimma, Na', è bâdâ remma rèya?" "Tanda tangan, tanda tangan." Bânnè pas ngoca', "Iyâ, Pak, rapot, Pak." La sabâ', Na'. Tanda tangan, Pak, la corèt, ra. Ghuru pegghel, ghuru ana', ghuru. Pangoca' sanèka. Ongghâ iyâ, la ta' ongghâ la iyâ. Betul? Siapa yang tidak pernah memberi perhatian kepada anak, itu berarti tidak sayang. Dan barang siapa yang tidak sayang pada anak, suatu saat pasti kita akan mengalami kita dibiarkan oleh anak. Man la yarham, la yurham. Sapa sè ta' sayang, ta' kèra èkasayang. Wis lah, tegghu' ghânèka, pon. Tebbhuna dhâr suksessa. Jhâ' pas tebbhu kabbhi. Berarti rèng dinna' nis-manis. Dhâr manis akhlak, amin. Lanjut. Ta' malem ghâllu, bhunten? Iyâ, ghulâ sè malem. Wong nginep dâremma, yâ. Ghulâ pagi lagghu' ka Wonorejo, Lumajang. Dhâddhi lagghu' ka Wonorejo, Lumajang, ma' langsung ka Jember. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng, Pak. Tapè makè orèng pèlak apidato, mon dâ' sè ngonjhâng padâ sossa. Lo ma' lopot ongghuwân, wah, ma' lopot. Ma' lopot. Makè Pak Tinggi mon dâ' sè mèlè, yâ, Pak Tinggi. Padâ makè rèng apidato mon padâ orèng sakalè, ma' nyarè lako. Ghilâ ghulâ apidato, kan. Nèka nyaman simbiosis mutualisme nèka. Saling membutuhkan, betul ngghi? Membutuhkan, saling melengkapi, kan betul? Sip. Bârengngaghi, lanjuttaghi. Dhâbuna Ibnul Qayyim, "Wa manidda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yujalisil fuqara wal masakin, fahuwa kadzdzab." Barang siapa yang mengaku cinta kepada Nabi, tapi dia itu tidak senang duduk-duduk dengan orang miskin dan orang fakir, berarti itu bohong. Mon ta' peduli ka rèng mèskèn, bohong. Ngisro, mon. Ghulâ la senneng binè'an bâk jhâu. Mangkana ghi' bâdâ. Ra rabu sebentar ngono. Dina Pak Banser. Jadi mon ngampol ta' èbèrri' ngakan kok, Pak. Pon, lanjut. Ada pertanyaan begini, Pak. Kenapa Nabi itu, padahal beliau itu adalah manusia yang paling dicintai oleh Allah. Sampai saat ini Allah itu bersolawat kepada Nabi. Loh, ma' onèng sampèyan? Ya kan kalimatnya pakai fi'il mudhari', "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Yadullu 'alad dawam wal istimrar. Jadi tetap bersolawat loh sampai sekarang. Malaikat juga tetap bersolawat loh sampai sekarang. Kan berarti manusia paling hebat. Mengapa beliau itu lahir langsung yatim? Satu. Yang kedua, mengapa Nabi itu miskin? Padahal manusia paling baik. Nabi Sulaiman ta' sebanding bân Nabi Muhammad, Pak. Ghuru soghi, Nabi Muhammad miskin. Anapa ghi? Nah, yuk. Bismillahirrahmanirrahim, kita bahas. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto memahaminya, aponapa Nabi nèka ma' langsung yatim? Karena begini, Pak. Sè yatim nèka ommaddhâ Nabi Muhammad bânnya'. Mon pas Nabi nèka lahir lengkap, terus siapa yang akan mewakili yatim-yatim? Putus asa yatim. Tapi ketika Rasulullah yatim, bahkan bukan hanya yatim, yatim piatu akhirnya. Maka anak-anak yang yatim itu tidak putus asa. "Biarkan saya yatim, karena Nabi saya juga yatim." Buktinya sampai sekarang Nabi saya menjadi pemimpin yang tidak tergantikan. Artinya saya punya kesempatan untuk menjadi pemimpin di masa depan, walau saya yatim. Jelas ya? Kenapa beliau itu miskin? Karena di dunia ini umatnya Nabi Muhammad paling banyak yang miskin. Masih dikit. Lah, buktèyaghi dhisa Sumberjo. Betul? Sè soghi kan kènèng bitong, Pak. Ya paling jhurâghâna. Betul? Kaulâ bân sampèyan kan mamaso', berarti perwakilan yang kaya di sini kan hanya empat, lima orang atau enam orang yang paling kaya. Kita yang lain, ya, ya, alandu' apa? Èngghi kan? Ngarè' apa orèng miskin? Loh, kalau Nabi itu tidak memilih miskin, kalau Nabi itu memilih kaya, terus siapa yang akan mendampingi? Sehingga Nabi Muhammad ka'dinto para rabu memilih untuk menjadi orang miskin. Kèng ghun pertanyaannya, betapa hebatnya Nabi Muhammad memilih yang tidak enak karena untuk melindungi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È kamma bâdâ pamimpin sè ngènè. Adâ', kè. Sapa sè ghândhâ' ta' nyaman? Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan mèlè nyaman. Betul. Coba, apa jenengan tidak pernah mendengar Nabi itu kalau sama keluarganya tegas, Pak. Tapi kalau sama umatnya tidak. Buktinya, ayo, sama keluarganya. Apa kata Nabi? "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Tegas kan? Andaikan Fatimah anaknya Muhammad itu, seakan-akan bukan anak saya, anaknya Muhammad itu, Fatimah anaknya Muhammad. Padahal sè adhâbu Nabi Muhammad, "Bukan anakku," di sini kan? Tegas. Andaikan Fatimah anak Muhammad itu saraqat, mencuri, laqata'tu yadaha, saya sendiri yang akan memotong tangannya. Tegas kan? Tapi kalau sama umatnya, yuk dengarkan. "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Syafaatku itu aku sediakan untuk menolong umat-umatku yang berdosa-dosa besar. Pas ta' maca sholawat. Sè ler-meller ètolongna, Pak. Napa polè ngambiyan jhâ' ta' meller? Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Coba yang nakal, ahli berbuat maksiat, sè maksiat rajâ-rajâ, bi' engko' ètolongna. Malah Nabi mengorbankan diri. Apa kata Nabi? "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah, wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Setiap nabi itu diberi fasilitas oleh Allah. Apa fasilitasnya? Doa yang mustajab. Tapi untuk fasilitasku tidak aku ambil di dunia. Biar doa saya tidak diterima, tidak ada masalah. Akan aku ambil nanti di akhirat. Kenapa? Karena untuk membantu umat-umatku pada hari kiamat. Kèng ghâllu. Kèyaè sè bâdâ è ka'dinto sè andi' pesantren, coba mon bâdâ santrè cè' mellerra, kan rèn-ghirèn. Mon parlo terro ètondhunga. Malanggar polè. Ma' onèng, yân, kaulâ polana. Musleh polana sè nèko. Ya, malanggar polè. La èlang polè. Jhâ' ri'-bâri'na la marè gundul, èlang polè. Ri'-bâri'na la ètemmo apacaran, ya la pacaran polè. Kan bâdâ kan nèka kan? Bânnya'. Ya la ri'-bâri'na la ngala' polè, ya la ngala' polè. Aduh, jhâ' parasaan santrè, la biyasa. Itu loh, mangkana pangasuh pas ngoca', mon teppa' ka pangasuh sè bâgus kerra. Kenapa? Karena tidak sesederhana pèra' sè nakal sèttong ghânèka, tako' nyambi kanca sè laèn, kan? Pas adhâbu kèyaè, "Dâr dhuli èamèttaghi, ya." Akhirnya kedua orang tuanya datang. "Kiai, ngapunten, Yai." "Apa?" "Terro èamèttaghi." "Iyâ, iyâ, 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 iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Anu, Kiai. Dâr manfaat, Kiai." "Enjâ' la, la. Dâr ta' manfaat, Kiai." "Enjâ' la. Mon sè èkalako dinna' dâr ta' manfaat, ta. Mon èlmona sè èbâlâi engko' dâr manfaat, mon sè èkalako dâr ta' manfaat, ta. Mon dâr manfaat sè èkalako ta' apa bâji dhâddhi bâjing tengngè ghânèka. Mon èlmona iyâ dâr manfaat, sè ghus-bhâghus dâr manfaat, mon sè bâ'-jubâ' la dâr ta' manfaat, mon sè ghus-bhâghus dâr manfaat." Dhâddhi kèyaè dâ' nèka. Apa? Padâ èbâca polana ghu'-lagghu' mon pas dhâddhi bâjing rajâ jârèya alumni dhissa, ta' rèng la pelengken. Karena kiai itu, ustad itu persis seperti itu, diesel. Wah, sa monyi, ro. Kenapa? Ghâruwa bârâ, Bu, molaè ghellâ' la ta' èpèkkèr, to. È dimma mayu bâdâ rèng posang diesel? Bâdâ rèng rasanan diesel, sènga' mè' bensinna tadâ'. Adâ'. Anapa? Lampu la tèra'. Sound system la odi'. Dhâddhi guru itu seperti itu. Bilamana santrinya sukses, guruna la lo' èbâca. Kaloppaèn, èngghi, Nyè, lo' ma' bhender. Ma' lebur ko' ka bâ'na, Nyè. Kaloppaèn, Nyè, kaloppaèn. Coba rè, pas diesel rè, pas. Lu, ta' saporana, pas arèya matè. Sound system matè. Mon ta' èlonca'è diesel, iyâ. Sambi-nyambi lampu senter. Wah, diesel Cèna èyangghuy. Ah. Jhâ' santrèn kiyaè, jhâ' santrèn rèya. Ah, bahaya, bahaya. Ya memang begitu, Pak, guru itu, Pak. Jhâ' mèlo ta' nyaman tok. Mangkana ranking sabâ' nomer tong, Pak. Èngghi. Dhâbuna bâdâ pètto' ghânjhârân can sè ghu'-lagghu' ajhâlân maghi orèng la matè. Sala sèttong nomer tong, "Man 'allama ilman." Wah. Dhâddhi sè ngajhâr, terutama guru madrasah sè lo' patè bâjâr. Kèng la maso' malolo, Bu. Ana'-ana' èko, ana'na mellor. Oh, ya Allah. Èberri' undangan bi' ustad bân pangasuna rè kan. Soro bâdâ pertemuan wali santri. Langsung su'udzon. Sombhângan bâkal. Ta' bisa sombhângan. Entar ghâllu. Ghulâ mator ka kiyaè, kata ustad. Ajunan ka'dinto. Menarik bayaran itu, Pak, itu banyak pasti salah. Jangankan ta' ètarè', ta' ètarè' pagghun bâdâ sala, bânnya' sala. Ghulâ ècompo'. Ècompo' ghulâ. Ghulâ nèka ècompo' santrè gratis. Santrè 1.500 sè adhâ'âri ghulâ. Iyâ, Pak. Bhender betul. Sampeyan tanyakan sama Ustadz Khozin kalau pernah ke rumah. Kalau mungkin setahun yang lalu masih 800 sekian, sekarang sudah 1.500 santri mondok di rumah. Ada santri colokan gini, kan ghulâ cè' ta' narèma colokan. Untuk santri yang tetap, 1.500. Makan gratis. Dua kali. Ghânèka patadâ' 17 bhender. Juta, Pak, bânnè 17 èbu. Tanang ko'. Ghânèka ghulâ ghi' sala. Sala. Bânnya' sala nèka. Amit polana ta' èbâghi, sala. Ana'na rèng maghâri. Jhâ' bâdâ santrè pas rot-maperot. Allahu Akbar. Rot-maperot. Santrè rot-maperot. Bi' ana' ghulâ, mon sampèyan toman nèng YouTube, bâdâ ana' ghulâ sè adu-pidato nyamana AA. AA. Oh, bi' AA. Ah, iyâ. Padi-budina bi' AA èpancèng. Molè, yâ, Cong. Ma' bâdâ rèng kajjinan tao mon masala molè. Dhâddhi ghânèka lèk mandhâlik rot-maperot kajjinan maksodda. Tapè sanè patabâri molèya ongghu. Kan berarti jin bâdâ è roma. Aduh. Santri zaman now. Betul? Malah bâdâ. Malah, maaf. Bahkan ada wali santri yang sambangan ke pondok pakai sepeda motor. Diparkir. Diparkir. Kemudian kontaknya diminta sama kedua, kepada bapak ayah. "Pak, èpangaopa, èpacellep." Iyâ, èghibâ molè. Sepèdana èghibâ molè. Eppa'na bâdâ è pondhuk. Dhâddhi eppa'na sè èpamondhuk ka binakana. Ana'na molè. Dhâddhi posang. Sepèdana èsangghu èlang. Nelpon ka romana, "Ko' sè endi ghulâ, Lè', yâ?" "Yâ, tang sepèda èlang." "Èlang apa, yâ, ana'na la dâ' padâna." Dhâddhi berarti sè ngèrèm ghi' lo' dâpa', sè èkèrèm la dâpa'. Santri zaman now. Rata-rata, Rata-rata samangkèn nèka, saporana, maaf ghi, ghellâ' non ghi. Rata-rata samangkèn panèka, anak-anak santri itu bukan kangen ayah, bukan kangen ibu. Kangen HP. Paham? Coba soro nyambi HP ka pondhuk, pagghun ghi. La nemmo bo alasan. Ghi tèngghâl, Ma', dâri sapora. Pasabbhâr. "Addibu auladakum ghaira adabikum fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." La lambâ' sè èkadhâbu kènè. Didiklah anak kalian yang tidak sama cara mendidiknya ayah kalian kepada kalian. Karena mereka itu sengaja dicipta oleh Allah untuk hidup di satu zaman yang tidak sama dengan zaman kalian. Tawadhu dan zaman. Laèn, Pak. Mon sampèyan ghi' mellas jhâ' carèta'aghi ka ana'na ambu, Pak. Sènga', Cong. Apa lambâ' ta' towa èkèrèm? Ta' towa èkèrèm, yâ, Na'. Dhâddhi bân mondhuk sènga', la, jhâ' mènta kèrèman, to. Ana'na pangoca', "Dâ' iyâ bhâi, Pak, bâ'na sè mondhuk. Engko' sè ngarè'." Bâli. Eppa'na mondhuk apa polè? Mondhuk, ra. Mon bâ' rèng towa mondhuk makè ustad apa lengngen. Ustad andi' roko' bâk mapan bi' morèd pangoca', "Roko' entar, Dik." Allah. Dâ' ma YouTuber, lè berapa menit, lho, Bang? Lè Muslim, berapa menit? 1 jam lebih. Abit, lè. Ma' ta' lo'-bâlâ'ân sampèyan. Apa? Dan apa? Terrossaghi ghâllu, ghi? Masih tinggal satu pembahasan. Lah, molè. Itu sudah 1 jam, Pak. Tenang, engko' ghi' aolèng, Pak. Hah? 3 jam. 3 jam nèka bânnè ceramah, Bu, ludruk. 3 jam. Request sè bâk berrâ' nèng sampèyan. 3 jam. Apa arèya ludruk, rè? Kalau mon mas sampè' 3 jam, dâlâ ta' ngartè, Bu. Ètanya'aghi apa kata Kè Musleh? Tao. Wis. Lebur ka rèng dinna'. Cu-lucu. Malèlo ngantok. Ya Allah. Ko' lè bâdâddhiyâ sokkor. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbi. Nuwun sapora, Ghustè. Dene rèng bânnya'an sè mèskèn, can sè ghi' buru bânnya'an sè mèskèn. Kaulâ mator ka sampèyan. Empèyan tèngghâl makè lo' soghi, kèng tor lancar rejekkèna. Tor èpacokop bân Allah. Qabul hajah, insyaallah. Tor tekka hajat. Ka Mekka tekka. Mon jhâ' mèkkèr pèssè, jhâ'. Sè pentèng tekka. Betul? Betul? Ollè acarèta ghulâ ghi. Ghulâ laon compo' nèka bâdâ kèyaè, ghuru langghâr. Nyamana Kè Sufyan. Ghuru langghâr. Nèka sè terro ka Mekka, Pak. Polana ta' andi' pèssè, adu'a nèka tella lopot can ghulâ. Mangkèn ghâllu nèka. Ya, nèka. Ya Allah. Abdhina padâ pa'aghi ka Mekka bân ka Madinah, tèngghâl makè sambi kalèng busbus. Bhunten, ongghuwân. Ghi' bâdâ orèngnga mangkèn, ongghu bâdâ mangkèn. Apa, Pak, kalimatna? Kalèng? Kalèng itu botol. Botol dari kaca, kalèng lo nyaman botol. Ghi, botol. Kalèng. Ya, kalèng. Kalèng, botol, kan begitu. Du'ana ghi' pagghun, tetap istiqomah beliau. Akhirnya apa yang terjadi? Beliau itu punya alumni santri ngaji, bâdâ è Jakarta, nyamana Si Busra, Busbus. Si Busra, Busbus. Beliau itu pengusaha besi tua. Kan mon rèng Madhurâ kan besi tua. Ternyata beliau ka'dinto nebbhâs kalèng ghânèka, nebbhâs botol ghânèka. Sampai hasil miliaran. Akhirnya memberangkatkan haji, berapa orèng sè nèng, belasan mènang. Termasuk Ki Sufyan. Dhâddhi ternyata Ki Sufyan panèka bisa tekka hajat asabâb kalèng busbus. Kalèng buton, busbus Ji Busra. Arè mana? Jadi kita itu, maaf, Pak, menurut kita itu mustahil. Mustahil menurut akal kita. Tapi bagi Allah ndak mustahil. Sampèyan sekarang tidak kaya, bisa saja sampèyan lagghu' dhâddhi juragan. Ngeroduk. Mungkin sekarang, maaf ya, mungkin sekarang panjenengan itu miskin. Tapi suatu saat panjenengan akan dibahagiakan oleh anak-anak. Betul? Nèka sè neggu' mik. Maaf, Pak. Musleh nèka bânnè potona kèyaè. Adâ'. Padâ rèng tanè. Padâ namen tebbhu kèyaè roma. È kamma ma' namen tebbhu kèyaè, jhâ' rèng sampèyan rèng Madhurâ. Saya ini asli Jember, Bu. Kecamatan Jenggawah, Desa Jatisari, Krajan. Asli Jember. Lahir di Jember. SD kemudian mondok di Pondok Pesantren Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo. Sampai mahasiswa, sampai sarjana. Jhubâ'-jhubâ' sarjana akhir, ya. SAG, sarjana agak gimana? Jadi saya wisuda tahun 97. Wisuda tahun 97. Pernah, ngghi, nambah, nah, nostalgia. Nggak ada sih. Sudah, akhir cerita. Musleh nèka orèng tandhi, lo' èkèrèm 10 taon èpon. Ma' ta' èkèrèm, jhâ' tanya ka ghulâ, tanya ka eppa'. Pokoknya ta' èkèrèm. Jadi makan itu ollèna ngampong, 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 ngampong. Termasuk teman saya adalah orèng Gondang Legi. Beliau itu kiai, guru saya lah, Kiai Haji Ja'far Shodiq Al Khairat. Ja'far Shodiq Syuhud Al Khairat. Ngghi? Iya, almarhum, almarhum. Beliau almarhum. Èngghi saomoran, nah. Anu, pottra ngghi Syuhud. Di atas ghulâ sataon mungkin omor. Beliau ini alim. Ya, jhâ' sakèng ghi' bâdâ kennèng tanya'aghi. Musleh ini mellat. Mon alè'en kassa', alè'en beliau Ki Humaidi Syuhud, ya. Ka'dissa' ghi' pernah ghulâ ngajhâr beliau. Jadi ghulâ nèng mèskèn. Kèng ghulâ lebur ka pottrana kèyaè. Ya ghâllu. Lebur ka pottrana kèyaè. Mala binè ghulâ nèka ghi' ponakanna Ki Ja'far Syuhud. Karena Ki Syuhud panèka bân mattowa dân kaulâ. Ki Ja'far Syuhud nèka, Ki Syuhud panèka mattowana ghulâ nèka majhâdhi' du popo. Dhâddhi Ki Syuhud nèka majhâdhi' du popona mattowa. Dhâddhi berarti mattowa majhâdhi'na Ki Ja'far. Singkat cerita, singkat cerita. Alamar nèka Musleh ta' ètarèma, Pak. Ya, jhâ' bânnè potona kèyaè. Tapi kan Musleh santrè. Santri itu kan punya adagium, punya motto. Apa? Kalah harta, menang wirid. Terus, ghi? Kalah harta, menang wirid. Ya, fudul, ghi. Ya, soko nongghâl, ro. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Ya, Pak, ghulâ ngocol nga' nèka polana sampèyan padâ santrè. Padâ col-ocolan kèya lambâ'. Alhamdulillah, sukses. Ya, Pak, ya, lo kèyaè. Lèn ngampong. Lèn ngampong. Ya, ngèng mon ana' ghulâ lora dâri embun. Gitu, aduh, lah. Ya, begitu. Artinya apa? Pokoknya jangan patah semangat. Lerres, ghi? Tapi untuk jadi orang hebat itu jangan lewat cara lain. Pakai ilmu. Harta, bâdâ bâktona. Jabatan, bâdâ bâktona. Kèng mon ilmu, tadâ'. "Fafuz bi ilmin wa la tatlub minhu badala. Fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya." Kamu kalau ingin bahagia, coba cari bahagia dengan ilmu. Jangan mencari gantinya ilmu. Kenapa? Manusia itu mati nanti semuanya. Tapi orang yang punya ilmu tidak akan pernah mati. Buktinya apa? Para masyayikh èholèn, èfatihaèn, èbut-sebbut nyamana. Betul? Nèka kabbhi nèka lo' bâdâ sè ta' kèra bâdâ kennal dâ' ka Sunan Ampel, adâ'. Demma', Jo. Vokalis molja rè. Jadi, adâ' sè kennal ka Sunan Ampel, adâ' sè kennal ka Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi beliau disebut terus dalam doa kita, dalam Fatihah kita, betul? Mangkana, dhâddhi sampèyan èlmo pottrana ngèrèng, paksa'aghin. Nyarè èlmo paksa'aghin. Dina makè nangès, yâ sampèyan nangès kèya. Yâ la biyasa nyaman du ana' pèsan. Betul? Apa polè pas ana' lakè' ka ana' binè'? Hah? Rèng towa lakè' ka ana' binè' kan biasanya paling dekat itu secara hubungan emosional. Oh, pegghâ' adâ'. Enjâ' kajâ, tèmbhâng ghendheng. Jhâ' mon ghendheng dus-nodus. Abhâjâng mayyit aroko'. Sanè tanya'aghi, "Mè' bâdâ roko'?" "Dâ' remma biyasa." Jârèya biyasana pa' takbiran, pa' ngolok salam, ta' mon mayyit biyasa. Arèya rajâ dhusa. Lessa. Maca Fatihah apa Allah Fatihah? Fatihah pertama ngèrèng ngatorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Encana orèng, "Ku ma' cè' tèngghina Fatihah nèko." Sè biyasana ka Nabi Muhammad. Dan tanya'aghi, "Ma' tèngghi, Ustaz, nèko?" "Apa arapa?" "Ma' Fatihah ka Allah." Sapa sè adhâbu Fatihah? "Ya Allah, ya bâgi ka sè andi' ghâllu." Aburu du'um ka sè laèn. Kènè justifikasinya, man. Nggak tahu mau tahu. Imam bhudhu. Bâdâ makmum tello' padâ bhudhuna lebur jadi. Abhâjâng, Allahu Akbar. Sè tengnga, Allahu Akbar. Wè, teman cok cek-cek sè tengnga. Pa' tolè kan. Ta' toja' rèng abhâjâng. Sè bâdâ è kèrina, Pa', atolè ka sè kanan. Yâ, mon abhâjâng jhâ' abhânta. Yâ, abhânta dhibi' bârâmma. Kan abhânta ghi. Sè bâdâ è kanan atolè. Yâ, bhâtal jârèya. Bhâtal kabbhi jârèya. Tarèng imam padâ ghendheng ghi. Atolè ka budi. Dhâddhi ko' ghun karè kadhibi' rè kan. Ta' lebur rèng ghendheng. Ayo ngajhi, ngajhi. Cong, sè dhâng-ngodhâna mondhuk. Mondhuk. Ngajhi. Cengngang. Jadi begini. Ayo sini kene nih, ayo. Pondok di sini banyak pondok. Ghi, malar moghâ dhâri parèngna mampu. Mon masalah biaya ta' osa pèkkèr. Pastè mangghi. "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqihi." Allah itu pasti menanggung rezekinya orang yang mencari ilmu. Nemmo, Pak, nemmo, Pak. Nemmo. Orjuwal. Yâ, mon sapè nemmo, nya'. Pangoca' ta' nemmo sè biaya'aghi kan lècè. Juwal sèttong. Emmas arowa sè bâdâ è dinna' jârèya, juwal, tong. Pondhuk bhâi, bâdâ iyâ malolo. Juwal sapè, juwal sapè. Juwal, juwal. Kaulâ andi' riwayat nèka nèng kanto. Ghi bukka' ghi. Kaulâ andi' riwayat nèka kanto. Cè' sèpa'an nèka. Kaulâ mon maca nèka para rabu cè' bismillahirrahmanirrahim. Ter ta' sala bhâi. Iyâ, ènte' ghâllu. Nèka nèng Dalilul Falihin, saran Riyadus Shalihin. Kaulâ mangghi kalimat kan. "Kana akhawani ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ada dua saudara datang kepada Nabi Muhammad. Jadi, ya'tin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang ke Nabi curhat. "Wal akharu yahtarif." Sè sèttongnga nèka andi' lako, namen tebbhu. "Fasyakal muhtarifu akhahu ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sè andi' tebbhu nèka curhat ka Nabi. "Nabi, kaulâ nè alako sampè' dâlâ-cellèngan. Sampè' dâlâ-cellèng. Abiayai alè' kaulâ nè." Nèka mondhuk Nabi. "Kaulâ sè abiayai." Adâ' sè, kaulâ nè bilâ sè andi' rejhekkè mon biaya nèka mon. Begitu maksudnya, gitu ya. Kemudian, faqal, Maka Nabi Muhammad bersabda, "La'allaka turzaqu bihi." Saya ulang, "La'allaka turzaqu bihi." Apa maksudnya? Bisa jadi kamu itu diberi kemudahan rizki saat ini sebab dia. Jelas, ya? Jadi kamu bisa namen tebbhu sampè' sukses rowa, kèng barokana jârèya. Barokana sè biayai bâ'na jârèya. Artinya apa? Kalau mau diambil kesimpulan, natijah, jadi kalau kita membiayai anak yang masih mondok, pasti rezeki kita lancar. Rezeki kita lancar. Mon kaulâ bân sampèyan ghi' ngabiayai ana' orèng mondhuk, rezeki kita lancar. Iyâ, mon lo' ngoddhiyaghi dimma? Bân tato dâ' iyâ. Tokang pidato lo' tomana kabin pas nerrangngaghi perkawinan. Apa? Wong itu urusan rasa. Rasa itu kan ndak bisa dibicarakan. Rasa memang harus dirasakan. Betul? Kan man lam yadzuk lam yadri. Siapa yang ndak pernah merasakan kan dia tidak tahu rasanya. Mana bisa saya akan menceritakan rasanya teh pucuk yang harum? Kemudian saya merasakan, ini manis, tapi agak begini. Mana bisa saya menilai kalau saya tidak pernah merasakan? Ajellassaghi hajjiyân. Lo' toman umroh, lo' toman hajji, arapa? È kassa' ghuru bâdâ bâcaan. Bâcaan. Bâcaan rajâ iko, mon ta' tao dâpa', Pak, cerita. Betul? Sama. Kalau kita ndak pernah merasakan bagaimana, biayai ghâllu, buru ètemmo. Saya, Pak, kaulâ, Pak, kaulâ nèka mon can akal, dari pemasukan kaulâ, kaulâ nèka tidak punya badan usaha. Tapi kenapa saya bisa untuk, maaf, maaf, berderma untuk santri yang sekian banyak ngono? Berarti lancar rezeki. Yakin kaulâ ka keterangan nèka. Mantep kaulâ lemmat. Ada, Bang. Ta' ragu polè. Untuk membuktikan, pamondhuk, pabânnya'. Yakin. Coba sampèyan, è kamma madrasah kanto, "Kèyaè, kaulâ nangghungnga, Kèyaè, SPP-na can kaulâ. Ghuruna kelas 2, bâjârna kaulâ," umpama. Pasti itu akan diberi kemudahan oleh Allah. Yah, mon cerrit. Ta' bisa, jhâ' cerrit. Ih, memang jârèya, ta' bisa. Jadi kalimat itu bukan hoak, Pak. "Ma naqasa malun min sadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Pasti itu. Harta itu kalau disedekahkan tidak akan pernah berkurang, bahkan bertambah, bertambah, bertambah. Loh, kok bisa? Karena matematika Allah tidak ada matematika pengurangan, tapi matematika Allah itu adalah pelipatgandaan. Terakhir, "Wa manidda'a hubballahi ta'ala wa huwa yashku li ahadin ghairihi minal bala fahuwa kadzdzab." Siapa yang merasa cinta kepada Allah, dia mengaku-ngaku cinta kepada Allah, kèng mon bâdâ musibah, ta' toman mator ka Allah, ghun curhat ka orèng ngono, "Engko' anu, tang lakè akabin polè. Engko' otang ètto', otang." Empèyan jhâ' bâlâ-bâlâ'ân ka orèng, empèyan jhân ngabâlâ ka orèng, jhân bânnya' masalah. Karena bukan ada penyelesaian masalah, nambah masalah, betul? Tapi kalau kita curhat kepada Allah, Allah tidak pernah memberitakan itu kepada selain kita. Tapi justru Allah akan memberikan jalan keluar kepada kita. Mator, lem-malem, wah. Laèn ngèdhâ jâgem, ya. Mator ngangghuy bhâsa Madhurâ. Ngartè Allah. Sampèyan yang pakai bahasa Jawa, paham Allah. Tao bhâsa Thailand. Ngangghuy. Mon sampèyan jhâ' ta' tao selain bahasa Thailand, paham Allah. Jangankan kita pakai bahasa, apa yang ada dalam hati kita, Allah paham. Ngartè? Cuma kenapa, Kiai, kalau kok harus diberitahu kepada Allah? Ya, padâ bân ana'na sampèyan, terro ka paraban, è tèmor romana sampèyan, jhâ' sampèyan ta' èpènta. Anapa? Karena masih belum ada pengakuan langsung dari anak. Ponanan pas ngoca', "Ko' tarèng terro, Pa'." Oh iyâ, ko' cè' sè dântè' rèya. Ko' la tao lè bâri'-bâri'ân. Wong kita sama anak kita begitu, masa kita sama Allah tidak punya tata krama? Hei. "La tas'alanna bani Adama hajatan wa salillati abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Jangan kau hanya meminta kepada Bani Adam, kepada manusia, kalau kamu punya hajat. Mintalah kepada Allah, yang Allah tidak pernah menutup diri 24 jam. Allah marah kalau tidak pernah diminta. Tapi manusia kalau selalu diminta pasti marah. Pèntaè tok rowa. Buru makè pa' kalèbun. Yâ mon segghut ghâllu. Segghut, aduh, segghut ghâllu. Jhâ' makè pangemmès entar malolo ka romana empèyan pas ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sabhânta orèngnga. Dhâddhi can pangemmèssa, arèya coba berarti. Bânnè orèng kan dâ' iyâ. Allah. Ayo curhat, palebur curhat kepada Allah. Allah seneng loh. Singan, kalau istri kita itu pencemburu, Allah lebih pencemburu. Banyak itu keterangan Allah lebih, sehingga tamburuan, kadhung Allah tamburuan padâ. Sehingga, yâ, atè panèka, mon pas adâ' Allah na sakalè, sehingga tamburuan Allah. Mangkana pas èberri' musibah, sampèyan. San la bâdâ musibah, pas alèlè, Pak. Ya Allah. Ya Allah. Kok san la èberri' musibah. Jadi, iyâ, tamburuan Allah, Pak. Mangkana mon lem-malem sampèyan nangès, mator, "Ya Allah," kata Habib Umar kemarin, kata apa namanya, Pak? Sebbut asmana Allah, palanjhâng, ha'en pamatè. Allah, Allah, Allah. Malè odi' atèna. Allah, Allah, Allah. Mangkana santrè-santrèna Habib Umar kalau ada daurah, pasti Habib Umar adhâbu, "Allah, qulu, Allah, Allah, Allah." Pas Habib Umar adhâbu, "Ayo, ayo, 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 mènta, mènta ka Allah, Allah." Syekh Abdul Qadir Jailani kan ada di dalam kitabnya. Mon kaulâ bân sampèyan adhâbu Allah, è pèkkèran la tadâ' laèn kecuali Allah, è atè tadâ' laèn kecuali Allah, ghânèka jhâ' pon mustajab mènta napa bhâi. Mangkana nèng toriko-toriko kadhâng di situ. Bungka kadhi toriko Qadiriyah, Naqsyabandiyah, Naqsyabandiyah juga. Allah, Allah, Allah. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Lambu ampit ghâllu, ha? Para' modâ ghâllu. Sakalangkong atas perhatian panjhennengngan, langsung doa. Tulis ya doa. Tambâ'ân tugas polè. Èngghi, malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâri sapora bân Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم، تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا، يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا لذاتنا من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا وأولادنا وذرياتنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام. ونسألك أن تلهمنا وإياهم ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan, bi kamalil amni was sihha wal kifayah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih, min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.